Үтөкүннән күндү сакабыт сирин олохтоохтора бу үммит саңа неделенен эгине баргытын агардылыбын. Онуттан же бүгүн номно атыржахын 15 күнө болла. Онун эхи багары мете калбыт сайыңы үтө маны күннерге эхи тохалахтык. Онна омнулубат элбэх түгенерде ахалларгар. Жаттан бүгүн бүгүнү беребит кимнах тергенттен таксара биттир боллакка. Беге бу мен ытача астрыс кырбыкина онна оператор Арсен Степанов боламмыт. Птицинлар же кергенге ылжыт тыбыт. Кинлер булагына былырын терген береге оғылла хыджыбыттыра олихин үгіз кихи көрбіт, әбдар білер болуқтақ, оны кинлер елері блогер. Хәп, жа білеген керек біт, оныттан әддетіне ханатабын, бопростаргытын ватсапқы хорьярын, әппеттек біт, хорудоқ бұд. Үтөкүнінен, Ольга. Үтөкүнінен. Қая тоқылын күнін тәхіп әткі сағалынан әрі. Үтөкүнінен күнді терген бері көрәчілергер. Сонын ден бөсібекке бәді үнін тұрар терген бәдігер. Оны көрі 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 ұлаған мақтал керек қа. Керек қайын. Жаттан білген бері бітін сағалы қыннене түкөрәчілер бітін күтті бір сихе қайын. Бәді ұсқынан қылғасты кепсе. Мен бұл себекке олырды бұтым екі сыл болы. Бұл ұлақан марафон аста море цветов на крайнем севереден. Түсісті күз ол марафонға күтінді. Оны Сақа Херегер, Бурятияға, Қазақстанға себекке олырдылар. Оны мен оннаме бұл әлбәк себекке олырды бұт. Петуния, Эустома, Цинния. Себекке арағын бар олырды бұт. Оны көрдер әрі күніп. Бүт. Ата бұл бұл қандамы баран кәлінді хайын? Бұл ғатырда ата Байкалтан кәлбіп бейт. Олар бұтын күтті автотрип бұл бұта. Икі неделі онына ғырытты бұт. Оны барығы мен негер хевеккейлер бұл олық тарағайды күрейталан бар бұтым. Бұл білеген олық сабысағың атык үйінен тұралар. Наға чөйдік үміттер. Олық самай цветение хейкелігіт. Әбітте? Бұл тоқ петунияған ұтшығына саңарды бұспытын оны бұл маннық түргенік үйіне ғыстылар. Бұл қаннық сорт әрі? Бұл манна ара сорт бар. Хама хебілен олардыр сортым Easy Wave ден. Кені сразу бұл маннық шапачқанның үйінер. Бұл маннық болар. Ха, күрәғе байтық. Оны теннік нәр үйіне тұрар. Оны олақан хевеккелер бұл петуния сорта Tidal Wave ден болар. Әсі бұл беге 90-ні ұйттан бөйбейден көрін Эустома хевеккелері олырды бұппыт ол марафонға. Эустомалар бұл маннық Элизиантус розы хевекке күрдіктар. Үңірік қаппыры хевеккелер бастықы үсейдірігер, олық оғыны үйдер төрір күрдік сүйеннан олырды бұппыт. Анта бұл білігін хайыны хұпты маннық бұл розы хевекке күрдік үйінен тұрар. Жаттан бұл бұлырыңы тағағар ұлары бағыты кейдіға де көрдіққа дағаны де. Себекке, қанық себекке көріңген әме әбе олырды бұл күнуй, туғы бұр обалатын. Беге бұл бұл хамай ұлақан композиция бұл светочное дерево ден олырды бұл бұл. Бұл манна барыты қолбан 16 кашпо бар. Бір кашпо егер бір ұк. Петуния бар, семеттен олық тақсан бәйбіт олырды бұппыт. Каркаға темір каркас болар, темір турбалардан оңғылды бұта. Сақа херегер манна ұсқа хакаста бұппыт. Ұс Михайлы ден олға. Үші баты көңірім бербіті. Бұл конструкциятын көрдірді қа 12 литр әлің қыш болар. Бұл маннық кашполары чөй бәдік тұтар. Үңірік тұлларда ғады деветті босайын, тұл бәді түспіті де. Ану бір дағыны кашпо хевекке түспіті аға бұмастан. Аллара сүй-сүрбі метрі күрдік оны тұрар. Олата бәғіт тұқты спец закастен болар бұлағы де? Ага. Оның конструкциятын блогерға көрбі пітсі свететтен. Ану чөй бәдік сүрбі бәртін соттан бұл маннық оңыттар бұппыт. Оны бұл себеккені көрдірді қо, наға пүшінай де, сорта Tidal Wave-тен бұл маны көрдірі бітті. Бұл кашпу егер, тұқ бар кашпу егер бігі барыты бір ұқ
Ага, бу маннык бир уктан, бу маннык әлбәк сибек киюнер. Аны нечегей баға бетті бүгінчет бетония? Бетония, аны нечегей. Үчегей сорттарын Аллахқана маннык бәкке ден крахы байды киюнер. Оны тарғаны үйнер болан, бұ оровына маннық қыш болан, тұқ күйдан оңыр күт күтжік, себекке маға күрдік. Бұрыда бүйіз бетіне розы бай, мас күт. Аң баста маннық қадар асалар әтім, қара қаш болар, технический қаш болар, оны краскалабы кейді өйінген дейін абытым. Онтым олық себеккелерім бұрдың сабан кәбістелер, көз себек болан қалылар. Ану үчөй байды кете меха подпискала жанныр айталлар. Бу хака хэрэгар тух жаркан маха үйнэ ехай дэн. Ана хуу бэй хэвэк гэлэр дэн. Этэбэн ану наа сёгэллэр. Ото бу кашпуогар тэхэнэ тэхэ качы бар бэдэй бу маннук оңутторгар? А, элбэк качы бар бэдэй бэ бэдэ конструкция та 15 тэхэнча хакаста пэтуска. Анта бу бирди үчөгэй кашпуолар гэналара тэхэнчы кимэ хэктэрэнэн бу. Антон бу технический кашпо тэттэн икки хүйс бихонин хоккобай. Бу хивеккилерге бора чугай. Чугай борга олорды бутым классман дин. Борга. Антон атак көрдерем итиннан барын истах битинна барыстой чырнызем. Галан симеталянка виспит петуниялар эме баалар. Ол ата маннык борыттан ол барыстой чырныземга үннер битин. Онна бо үчүгөй борго үннер битен тогуратытын билдин колобра. А, наха уратыта хоога бит. Бу быйыл аны үчөдүк көрдүм. Специально горыян аныг эксперимент набытым. Төхөл бак качыны атын борго албак качы барар боллага же. Алхем бу боростой борго кумакта, аны кратык перегнойдах борго төхө үчөдүк үнере, үчөдүк үнере бит. Алхен аны эскылга наха маннык үчүгөй борунга натыла хоога бит биндем мен бебин оскутундардым. Сапатчыгына күндүк рачилер бу маннык хебеккини боростой кара борголор докпутун хебебет тем билибит. Аха, аны сөбе бека тугу көрдүрө кумарганы. А бу быйыл оголорго маннык жиылыбыт, начой жилахтер, аны эме сразу краскалан кебеспепет. Аны мен себеккилери урбуп кетем, ике бат көстөр. Хевекки тиергенге наха уют берер деп атта. Кергетер агай. Элен хевеккилери мен ыңырктык сөбүлүбүн. Кергени метерин курдук би бу огурута хо хевеккилерин наха бутту деп кылды. 90 ыйтан себекки бебеден үннөрүн огуруп бутун карата койтабып бутун. Антан бу петунияны алырды бакка кечи хевеккине хөбүлян алырдырын көстөр агай бит. Аны бу ханды хевеккелер туралары. А, бу манна астралар, ол анна лилиялар алырды бут. Бу манна многолетний хевеккелер зоналары ден. Бу лилийник манна үйнен турар. Бу манна көрдөк куна, ол анна көрдөк бутына тух бар. Ландышы, эми многолетний себеккелер. Атам манна быйыл элбек многолетний себекки олордор булан ахпын. Бияка ватсаптыгар ыйтылар кетбиттер, жара бастыкы вопрос. Дорабыларын технический горшок кантан ылбыкыты каннатыланар идеттер. Технический горшогу специальный закуп аңар бүкпут. Атам марафонынан кыттар, кыргыттары кытта Новосибирскайтан улахан магагынтан хакаста бүкпут. Бәрі біле аптовые покупки деп. Онтан манна блокқа аптовы жоқ үскөй көрәттәрің? Мағағынларға кәлләқтерінің үрік түргендік бүтін қалар. Ола бұл жақтағы деп бұтты? Әрдеттен хақастан, әлхен марафоны бігі 90-йығы хағалабып бұт. Семелері хақастан, бұл ғыршоқтары хақастан, олақ әрдеттен. Жоғына күйінгіттен сағалан бәлемдерден керен бар бұдай кетті. Оны екіз вопрос. Наха керетик көстер дебиттер. Петунияга күнгө кастау укутары. А, неделяга икките кутабыт. Бу билиген ардактах бай күндөрди. Элген наха албек укуту канада. Алар эле бу сайын 3 неделя курдук ити турбут ади. Через день кута. Через день. Анын булдан эми кутарбыт ток. Күнү сортото укутулбат. Алар хасыр да укутуккан сеп эветер олох киэхэй ити уже хоқ болбук кемегер. Олада маннык сөрүн, сөрүн эмдеген ди? Били ипитиге укуттаканы хевеккин умаян калын сеп. Антын жара бу мастар, талахтар? Бу бихи участок атыл харбатыгар бирден мас соғады. Аны бу
рябина поочередность катынгы кытолар дубут. Катынг, рябина, катынг, рябина. Он был маннасы беге тют, үсылын рад тюгар газоны спыппыт, бо многолетний газон дем болар. Атыржақа егер наға шөздік бұл маңны қоп қойудік үйінер, олық көвер күрдік әтірді. Бейім наға өбілі бұд бұ газонының оғылыр бұд, олық атақ үйіне қайын ғып түйірі әйтжалар. Дәріп, етілер күтін өстік өйті әббет, оны сәбе әхімі әбей бұл простар кет біттір. Наға жүгей сібәккелері де біттір, бұйыл марафон болар ду. Марафон әме 90-ні үйгі ғағалықпын бағарабын. Тан оңарум демин, бейбен қайыбын. Атанны береме надо. Береме надо. Ата күрдіққа үшігей бұбу үлелебетін үші байы түрігі. Марафонға өте бес үйіпті болар болдаға дейін. Олар әрі ол марафон кенеттен бейі оның тоқтауы тоқпыт, хевекке үйіған ұспықпытті. Итога бай күрдік маннык. Антым білігін даған өсі марафомуд бара тұрар күрдік, бары кәпсетті әйтже бұйт, аны оғыруппыт, аны білігін тұқ кәмәкәлләді консервация. Жа, оның рецепторы, оның бәйбәйбетін күтті үлісті біт. Так, бұл хебеккілерген әмейіп бұттар, қанны ғудабырениянан ағатар еде біттір? Жа, хебекки ғудабыренията ионитный субстрат цион дені мен бұйыл тұтты бұтым. Хамай хағаланы тігер, бұл ғаршоқы олырдыр бұтығар, мәнні күтан көвіған. Оны хайын ғопты түгіде көп баққан. Олар әрі білі сібекке дүния мияқайты ғумин, ғын хүбелабіті. Ол ғуминынан көп бұп бұт. Ота хим бір азот, кальсий барытын көтабыт. Сәп. Тебонома ипыттар петунияны ханныга иттан олордогун коюу себеккелинерегер туох немалаакка. Петунияны март кулун тутар иттан уже олордон кирен барабыт. Аны хамай главный от надо. Били петуния тени яхтах, хеп, аны валланы от кёрдан кини үйе барар. Аннык бардагына кини мынык шапачканны нюммет. Әлігін бейген біттін, оның күстәқ лампалары хоқ біт, әлігін нар күрия біт. Олық рассады кеметтен. Бейға бұ әсі үйті бағыда кер біт, оның бұ білген кілгіс рекламаға тоқтанылық біт, ол кәнттен әме бұ простаргыды репеттек біт, оның салғы терген бітін көрінек біт. Дәрі көрәтшілер беребітін салғы бұд, оттан білеген бейге бапурос бұдығар әппеттек бұд. Семені қантын ұлағаны ден ұйты бағыты кел бұд. Семені барытын Москватта қасты бұн. Партнер семена ден, сұрынан көбен партнер. Мағағынтан сайтығар, оны соло ден сайт бар, оны профессиональный семена атылылдар емелері. Бұдан партнер семелері қорыққа балдар. Құрат мағағынлары ғар, онына 5 семенім болар. Ата 5 семеттен 5 еті ұлақан хебекке тақсар. Аға, петуния. Сәп. Тәрі етігілер күтін әсті етіңі әрін, онтан білігін бейге рамашқалары көрі бүді. Бұд түгер бейге аң бастан клевер оларды бұд. Онтан оғылыр ұлатын істіктерін айы қадар хебеккелер бін әлбәт яқпын бағарабын. Әлігін бұлырын бұ аптечна рамашқаныз бұд. Антон аптечна рамашка түрген бәдік үйінер әбет, антон қаян қалыр. Уже көғорпап болар, уже. Оны боланы газона кәсілкіннен ұлан бұрытын растан кәсіппет, антон бұл байталтан кәлбеппетігер әмей үміттер ағай. Антон рамашка бәді сұй соттен болар, деватта. Әліген ұлан шафнай дизайнердер наға хөбіләветтер әбет рамашканы. Бұл мәнні күчігей газонға рамашқа олық бәлчі баран қалыр әбет. Үхан көбіхер әбет, оны бәтші үшігей газону ән қайдық бортулары күнаған рамашқаны үхірбін өтші өбіл әбет ақтыра. Атан, әйені тұқты бұ, тұртуарын әндіне бұсқа оларды өкінде, ол ең тарғаны барбатақ бұллағы дәріні? Бұл барбата, барты маңы рамашқа бұғаты. Оның сөт оқ дейбіттір. Газону күрегіт ту дейбіттір. Газону екі неделі болы-болы күрегіт. 7 сантиметр ұғатағыны, бейгі 3-4 сантиметр күні
Краевид, краевдакатнера газон манны кушуедик, бо хою болан уйнер. Краевбатахана кадер гуамбай кирингне. Бо валлер дисивеккилер, баростой чернозёмга, кумахтах чернозёмга, учугай бор болбака, тох бар расаданы барытын семен кебес бутым. Ынгыры келбахи векки оларды упыт, итим марафон сагана. 500 шекер сада бар болады, барыларын түнгетелен, жөгелер бер, жоннар бор. Онна бу калбытын бу манна укпутум олок бар хатсына чөдүк менеллер эбит бу борга барстой борга бу петунялар эме бу маннык раскидастай миттер бу эме ага кыжы көчө байты күнеллер эбит бу манны кара барстой борга да гана ди ага антан ток а так петуния бу тайда лингенден петуния бу петуния например хеп холобур Кини 500 литрага 100 литрага олох үйнер. Олох ыңырык мынык элбе улхон ба болон үйнер. Койутук те. Койутук, аха. Ол ихин ити себекке маскар бу сорду талан олорду бутын. Аха. Бу сорду аны өссө оннан 12 литра боллага ди. Аны атак 500-100 литрага олортоқы өсі қойуды көнер. Оның бір экспериментам мен оңыр бұтым, оны көрдір елім. Бейон литр әлі. Көрдір елім. Бұд? Тенді бұд ситушны дереба деген жоннар хаңар біттер. Петуниятын қайдағы растыры еде біттер? Петунияны жа растыр... Үшедік растық қанады, ха? Бұ... Манны қылалыр әбі жоннар бұ... Қағдары бұ тебеккен алам манны қ Кинен семенной коробочкатын кытта ылык канады. Бу маннык. Бу семенной коробочкатыгар петуния, самый главный растение задача та тогой. Кине хеме оңырыры, оғы оңырыры болла адиватта. Әлігім бу манна семетін оңырырыгар ыңыры кәлбәк күйіс берер. Әлігім барыта манна барыр болла ади. Оны бігеқа бу кылгас беремеға сайынға маннык себекке үйнерін ады болла адиватта. Бігі семе оныға ылық бұтын бағар бап боллақ бұтты. Әлігім бу маннык семенной коробочкаты нар қому йоққан ады. Оны бу семенной коробочкаты семе бөгіті тақсар, ыңыры кәлбәк. Оны семетін дәлбі үхан кевер, хебекке үрдігер. Оны күрігі бай хоқ бай күштіп Атат нәр хебеккейті, оның оның балла жаманна хир астыр күрдік олары бұт, бұтынна құмайы-құмайы. Сәп, оны газоны ұйыптар қантын ұлбы күтей, оны газаны кәсілкатын бағасты көрдірді не біттер? Оны көрдірі оң береме қаланы. Бұ туаққа ботанический сағатқа ұрыт түт үс ұлынныра түгер ұлбыттыр. Бұл маңна курсаларда ақпыт, бігі тергенметігер. Ағыз курсала ақпыт. Оны Улахан Курятникка 5 курса бар, хастақ курсалар. Айылға ден үрдәға біт, айылға хакуана ден. Бұ әдір курсалары келдер әжі біт. Олай дәлбі кірбаталан көбелер біт. Оны күттанамы төптірі бұ үз курсаны бұ... Туғынан оларды бұ біт. Бұ үз курсаны бігеға... Убайбыт, тайбыт, Владимир Африканович Беляхтавита, великий герой труда был бы тугар птицефабрика Беляхтавита. Элиен Улахаттарга киллер бэппит. Сэр, а то бу тугун курятнигын? А, курятнигын. Агам он кергене маңыр бута. Ага, бу баростой рабица, фанера. Әп, жетерген бүтін салғы көрек қайын. Бұ манна жүй бай яблонялар үйінен тұралларды. Бұ манна түт яблоня бар. Бұ жүй бүтігер көхін кәлбі бүтігер ағам яблонялары теплицы кәннігер оларды бұта. Оны теплицы кәннігер оларды бұт. Там Улахан мастары. Наға Улатан кәлін теплицыны хаван көбігер болады. Ачау күн өті көстібет. Әлігін теплицы кәннігер, иннігер мас хуға ордығы чүгей. Үче бәттік манна прижились. Бастықы ғылларығар яблоне үйінерігар манна себек кейтін, отонуын бартын қомуян көбігереті бітті. О дейтаны кені Улахан күйін бұ отонларға берер көбігерге. Онтан бұ бұйыл қалардым күрауғылар бар көрдірі әрібін. Бұ яблыға маннық күраттан маннық Улахан болар демін қолы бұр күрдік көрдірі әрібін.
А тан бу яблоко ларгин хайини, ол кентен алам бранган компоттугу. Ох, ох, оннук профессионал балалик мен консервацияга ханга үйрөнөн эремин. Бу балерин терген передачаны көрбөт жандар билелдери болуп, бийим анна терген метигер кыратык галереялахпыт, музей курдук. Ага, биле пандемия кемигер олох жебитигер бары сабылдан бары олор бупутти. Аны мен бэм музейге хачырбын наа билебин. Ага, аны бо кергемин кытта токойдан те бэби музей оңорохка диэм барам баннердер хакастабыт бит он хамы хевелюр картиналар бын Шишкин, Климт, Васнецов, Айвазовский ургуйдарын бо мировой классика диэм бит манна янкасы бит она оғалар бит еще бадык тахана вари Шишкин картина таңынде тахана оооо лиди капсилдар Але газоннах чыдынар такой дарың бассейн этен канны урар гэдэн. Да, чай ещё бай себя волна. Там бу беседкагар искусственный хэбэкки ду тохту. Бу искусственный хэбэкки волбата, бу олог джиннах ипомия ден растения. Ага, рассада ты налан манна олардан кэвэш бэппэд, онна ол рассада тэгар манны тух бэ бай бэппэд. Ол бэннан манны тахсан. Олох бу икки ый устатыгар бу маннык жива а үйнен тагыста бу икки ый устатыны хегер маннык унук үшө байткенне бу барыты маны сабын кебисте бу мен багахана аметим көгүнү хупту токкой табытым бу бисетканы маннык наха крагавайдык түгүнө нере бири жок бен багарабын ден аны эсе хмел бар огурсу бар деп та маннык үйнерелер бу ипомея ден ипомея расадатын эметылылар а так быйыл бэм марафонга эме ипомеяны оларды окум багарабын анан эме аны скылгаты бу багар вообще бу тоо забор можно было бы де биле живая стена деп да атаханта ылбыкыны Расадатын атылылар, әлбәк әрге. Онны манны бәртігер атылылар. Тәхе қаппыры сәбідей? Ох, вәпше қаппыры. Ата хамын главны бастықытығар ұқы тоққанады. Тәхе бәқті ұтағаны? Аттан бұ ипамияны күн айы күтолары да. Бұ манна бұлырын үңірік әлбәк әме петуіне бә олырды бұту. Аны кеге әлбәк хевекеттен әме ғылайыр әбет. Аны қараған тоғара атыны көрем бағарар, тоғара атын композицияны. Әлігін фиолетова белых танах ден бұ. Алисумы, Партула кенген. Колевусы, аға, алырдып. Ол онны бөде живая изгарет парде. Акация түрдің ұғын алырды бұп бұт. Бұ хевеккейлер кеннелергер. Эти Францияга Луврга эңин начо этик билимник живая изгарит турар балачы ди. Ага, забор курдук. Аны кырыян таксабыт. Бу хайын хопту кырыйдыбыт. Ан бастан алардыр бутур уктар бит. Наха манник үчөй көрүнө хогатылар. Ага, то бу төртү сыла болду. Аны чебат күш үйүнөн койдон. Кырыйдакына койдор. Ага. Хеп Тох бу акацияга мен эйти кирбит акацияны кайдак албетагыты онна барта рассаданан до дептер. Ага, акацияны баратын рассаданан. Төрдөн угу атылас бүппүт. Арас бабушкалардан. Ага. Онна же бу петуниягар бу марафонгар туханнаг вопрос кирбит. Бу батчар баг рассаданы хан оларды бу күнү. Же бер улум кохогор улахан улум. Кеспите аны кохо барата рассада болбут. Ага, аны лампа бәйтен атылас бітті, аны барты қолбан тұран. Оларды бұп бұт. Уу күтағына, көрәгіне, көрі олар жанына. Хевекке қайда ойнырын онны көрділер. Ага, очен бережное отношение к цветам, очен любят цветы. Бұ беседке негер бігеха икі сирень үнін тұрар. Маны көрі құтынсе, бұ сирень... Метр 150 метров.
кухур улатыга. А ты лагар бытигар, на каралары илбатах бит, 4 сантиметр курдук ухун угол бит. Ага, оннук ухуттары улаханнары уже лакана кыгыны. Торуллар. Сэп, а то бу биребит түмектенары жуга хаата, она бу беседка тугун мартан бухен телегерге көрөм. Бу беседканы, наха чуга бияха били машка, камар, наха албахси бетта, она бу маннык мягкое стекло ден. Ага, бу маннык установили, кыгын олан барытын устан кебеби, комуян кебебит, она кирека бу шестиугольной классической беседка. Ага, я люблю,